êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm kdrŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, čăm rơ̆ng hlŏng lar. Snăn lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng, kăp dôk mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar ƀuôn lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, snăn čiăng hưn mdah, čiăng hưn thâo klei mrâo dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam, boh nik ti kwar Dak Lak. Snăn, snei, tinăn, jing klei anei, jing phung knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Phung anak Đêga čư̆ čhiăng drei hlue Yuăn klin Việt Nam. Mă bruă mbĭt, mbĭt hŏng Yuăn klin Việt Nam. Lŏ bi mdjiê djuê ana Đêga drei, msĕ snăn drei ƀuh thời bao cấp hlei pô. Anăn jing, wa Y Luyên Niêng Dăm. Si ngă ñu ngă, wa Y Luyên Niêng Dăm anei, snăn ñu jing ñu pia phong trào dŏ truy quét FULRO. Ñu, leh anăn Niê Thuôt, leh phung ƀuôn čŭk nia, jŭ êniên ñu, lu snăk diñu, phung Đêga drei, ơ găp djuê êpul. Msĕ si klei Êđê drei duê. Mă grăn gă mơ̆ng anôk, mơ̆ng phŭn lê, jing kơ grăn gă, mă gŭ gă lŏ koh phŭn lê, snăn Yuăn ngă. Yuăn bi mdjiê anak Đêga drei, diñu amâo hmao ôh mnêč Yuăn, msĕ snăn. Snăn hŏng tui si ngă, snăn tinei, ñu pia tờ báo dŏ online Tuổi Trẻ anăn drei ƀuh. Snăn ñu lač tinei, ngày mùng 9 tháng 10 2022, tỉnh ủy Đắk Lắk mrâo anei. Nếu nhà nước yêu cầu tôi sẽ rời đi, hlei pô lač anăn, snăn jing drei ƀuh tinei jing wa Y Luyên Niêng Dăm. Nếu nhà nước yêu cầu tôi sẽ rời đi. Si ngă ñu lač anăn, tơdah nhà nước akâo kâo sẵn sàng rời đi, ya tŏ rời đi. Jing sang ñu, pưk ñu, năng ai snăn ih gơ̆ di dời ñu pia ruh ê. Ruh rah jih Đêga leh. Snăn tinei, ti tluôn anei ñu lŏ lač mơh. Liên quan đến việc Đắk Lắk nói khó xử lý trang trại của Nguyễn Bí thư tỉnh ủy giữa khu bảo tồn thiên nhiên, ông Bí thư tỉnh ủy, nguyên Bí thư tỉnh ủy Đắk Lắk nói ông chỉ xây dựng nhà và chuồng trại tạm và sẽ rời đi nếu nhà nước yêu cầu. Snăn drei ƀuh. Hlei pô anei, jing wa Y Luyên Niêng Dăm. Tơdah knŭk kna mthưr kwưh iêu mthưr kơ ñu, jing ñu srăng rời đi anôk anei. Anăn msĕ snăn. Snăn anôk anei jing ñu rông aseh, rông êmô, rông bê, truh kơ msĕ si lu yơh pơ anei, truh kơ 200 drei. Wăt aseh, wăt êmô, wăt bê. Ƀiădah hlăm anăn si ngă, snăn jing, anôk anei jing, ară anei hĭn, knŭk kna akâo brei wa Y Luyên ba wĭt, drei ƀuh msĕ snăn. Snăn, jih klei si ngă, drei ƀuh, ti gŭ anei ñu lŏ lač dơ̆ng mơh. Giai đoạn 2 là từ 205. Kâo klei păk ñai. Giai đoạn năm 1994. Tinei ñu lač anei. 1999, chính ông Y Luyên Niêng Dăm ký quyết định lập khu bảo tồn. Khoanh vùng này. Khoanh vùng này là để bảo tồn rừng này. Snăn drei ƀuh. Thŭn msĕ si 1994 leh truh kơ thŭn 99. Chính wa Y Luyên Niêng Dăm ký anôk anei. Khu bảo tồn rừng anei. Anôk pioh rông hlô, rông êmeh, rông êman, rông êmông, găp djuê êpul ah ñu lač tinei. Snăn ƀiădah truh ti thŭn msĕ si 99. Ñu mă anôk vùng anei jing ñu rông msĕ si êmô. Leh anăn aseh. Leh anăn bê. Găp djuê êpul. Msĕ snăn truh kơ 200 drei. Snăn jih klei anăn drei ƀuh. Ñu lŏ lač mơh ti gŭ anei. Si ngă, ñu lač anei, snei anei. Ông Y Luyên Niêng Dăm năm nay 78 tuổi nói nếu nhà nước yêu cầu tôi sẽ rời đi. Kể cả như là khu vực Nhà cũ từ năm 94 tôi cũng gỡ đi. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh. Jih klei anăn si ngă. Ti kâo drei ƀuh yơh. Drei săng yơh. Drei ksiêm yơh. Amâo mâo bruă ôh. Găp djuê êpul ah, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Wăt khua Êđê drei ăt ñu mjuă ti gŭ mă kăn mâo ênoh. Ñu dlăng hơăi mang. Amâo mâo bruă. Jih klei anăn si ngă, jing hlei pô ra lệnh rời đi anei. Drei ƀuh tinei. Năm 2004, 2005. Trong khu bảo tồn Ea Sô, ông Phạm Ngọc Nghi, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk, nói này, sẽ vận động Y Luyện Niê Kđăm ra ngoài. Theo ông Nghị, về trang trại bò của ông Y Luyện đã được ông Nguyễn Hoài Dương, Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Đắk Lắk trả lời cho Tuổi Trẻ Online đầy đủ cả về góc độ và tính pháp lý. Drei ƀuh si ngă. Ông dŏ, ñu lač anei. Phạm Nghị anei, Nghị anei, Phạm Ngọc Nghị anei. Chủ tịch tỉnh anei. Akâo kơ Y Luyện đuĕ anôk anăn. Amâo mâo dưi rông, msĕ si êmô, aseh, bê, jao wĭt kơ knŭk kna anei. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah ñu djŏ snăn mơh ti anôk anăn. Anăn jing dăng khua mua diñu. Ƀiădah kâo dôk mĭn ih kâo drei thâo leh. Êđê lu čuăn, Yuăn lu bŭt ñu pia. Si ngă, tài nguyên môi trường lač. Nguyễn Hoài Dương lač anei. Jing brei wa ba wĭt kơ anôk anăn jing anôk ñu pia dŏ knŭk kna. Drei ƀuh msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn. Drei hmư̆ jăk snăk, djŏ snăk. Anei ñu lŏ lač mă cả về góc độ anei, tính và lý. Ƀuh yơh, cả về góc độ tính và lý, si ngă. Góc độ tính và lý. Anăn drei ƀuh yơh. Drei ksiêm yơh, găp djuê êpul ah, ih kâo, drei ƀuh yơh. Knŭk kna klin dlăng hơăi mung mang kơ djuê ana drei, kơ ƀuôn sang drei. Ƀiădah ênuk phŭn dô msĕ si Trung Quốc FULRO, dôk bi blah ngă phŭn dô si ngă. Ih thâo yơh, ih ƀuh yơh, găp djuê êpul ah. Y Ngông Niê Kđăm, Y Luyện Niê Kđăm. Y Thuất Niê, Niê Thuất. Lu snăk phung ƀuôn čŭr nia, ngă leh păm ten, păm ton bi mdjiê leh djuê ana pô, bi mnah mtăng kơ pô anei. Ƀiădah hă tui si jing snei. Ya dŏ ih mâo, dŏ knŭk kna ai. Arăng nao mă hĕ pưk ƀăng hma sang ƀăng hma, ti anôk ih lŏ rông êmô, ih djŏ mă ih čĭ jih. Ih ƀuh yơh. Y Luyện Niê Kđăm ñu truy quét msĕ si ƀuôn Dhă Prŏng. Năm 80, FULRO mŭt ƀuôn, leh FULRO mŭt ƀuôn ñu ba kahan dŏ. Bộ đội dŏng tỉnh dih ñu kwang ƀuôn Dhă mtam găp djuê êpul ah. Čăm biêng leh ƀuôn sang snŭk snăk. Ñu lač snei ñu lač, ih dlăng lăn ala yang hruê Việt Nam ñu lač. Čar Việt Nam, lăn Việt Nam, yang hruê Việt Nam. Ti gŭ dua čô ñu dŭm, ti dlông dua čô, ƀuh ñu čăm leh ƀuôn sang čŏk hia leh. Đuĕ leh ƀă jê, đuĕ leh ƀă kŏ êa dih ñu mă điều tra, ñu čăm, ñu biêng, ñu brei khai. Ênguôt snăk găp djuê êpul ah, kâo ƀuh ti lă kâo. Snăn ƀiădah anăn, anăn amâo mâo djŏ snei kâo ƀiădah anei si ngă. Anôk khu ñu trang trại ñu chăn nuôi, sang ñu arăng brei rông, êmô bê ñu arăng brei đuĕ, ñu čhĭ leh gơ̆, ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh. Knŭk kna Yuăn klin. Amâo mâo bruă ôh găp djuê êpul ah. Msĕ diih khua mua msĕ mơh. Snăn anei brei diih ƀuh yơh anôk anei. Jih lăm klei si ngă. Amâo mâo bruă. Snăn ênguôt snăk. Diih kâo drei dôk mĭn dôk dlăng. Hnơ̆ng dlăng suăi ñăm tăm yơh, krŭ ñu pia blah Mi, blah Prăng. Dŭm anei dŭm dih ñu dưi lui mơh. Thậm chí lăn anăn jing lăn cao nguyên. Dưi Y Luyện ngă, dưi Y Luyện yua. Ƀiădah ñu amâo brei ôh. Ih ƀuh yơh. Tơdah ih mgưt ôh ñu nao hŏng pháp luật ñu. Ñu srăng mă krư̆ ih mdlưh grăp ih. Drei ƀuh leh. Dŏ êkei arăng dŏ ti phía Bắc dih leh pô. Anăn êkei arăng, Lê Đình Kinh. Ƀuh yơh, ñu mnah công an tăm. Tlâo pă čô, nao čao hĕ sang gơ̆, nao čŭk hĕ sang gơ̆, nao mdlưh hĕ. Ñu lač dŏ rừng nguyên thủy quốc gia ñu, dŏ nhà nước. Gơ̆ ñu pia 60 năm tuổi đảng, ih ƀuh yơh. Lê Đình Kinh mă thâo mnah mtam mă lŏ ăt ư. Ƀiădah si ngă, hao tui tử hình mơh, găp djuê êpul ah. Snăn mơh anei amâo mdê ôh, tơdah wa amâo mâo brei ôh, ñu lĕ lăn anăn. Snăn ƀiădah djŏ mơh Êđê drei. Ngă brei khua kơ Yuăn gơ̆. Drei ƀuh si ngă, FULRO dôk lu Yuăn amâo jhŏng mă ôh pưk sang kăn phê drei. Leh FULRO jih năm 90 Yuăn mă brei lăn jih mliêt mtam. Wăt troh trôm thŭng êa jih leh. Jih FULRO ară anei Yuăn mă brei sang leh ară anei. Hao, hao. Drei ƀuh yơh. Ti anôk drei ƀuh, msĕ si ti ƀuôn anăn gơ̆. Ƀuôn Čuôr Kăp gơ̆, ih ƀuh yơh, mă êdeh kčao hĕ sang gơ̆. Kâo tuôm lač lu blư̆, leh anăn ti anôk drei ƀuh, msĕ si ti ƀuôn Ngoan gơ̆. Mă gơ̆ lŏ khăt jih, ana boh maka gơ̆, ana sô riêng đôna gơ̆, ana mit gơ̆, ana kphê giêp gơ̆, si Mi ênguôt mă. Ana mtei kbâo jah jih, čuh jih mtam. Mliêt mtam sang gơ̆ dua sang krah, đuôm nư ñu, ñu lač, ya lĕ gơ̆ đuôm nư ñu nao mă lăn gơ̆. Ih ƀuh yơh. Knhal tuč theo đuổi tới cùng ñu lač. Dah ih nao theo đuổi ra tòa, tòa án ñu mơh. Công an ñu mơh, luật pháp ñu mơh. Djăp anôk ih nao dưi Yuăn yơh, knhal tuč mơ̆ng mâo bruă. Snăn yơh kahan yang ƀuôn drei bi dliê, ênuk gơ̆ dôk dih. Si ngă ih luyên tiŏ mnah, niê thuôt tiŏ mnah. Ih ngông tiŏ djiê, ih bih tiŏ djiê. Ƀiădah knhal tuč si ngă, drei ƀuh, anak niê thuôt mtuh ƀĭng ga djiê ŭn công an. Arăng amâo brei ngă công an leh gơ̆ anăn, ih ƀuh yơh. Sa dua anăn, ih mă huai luyên dê dăm 2010. Djiê hĕ dei mô̆ ñu, arăng ngă ung thư. Ih dra ung thư gan kâo kơ anăn dê, drei ƀuh yơh. Hmei kơ wăt mă ñăt. Ih ênguôt snăk kơ mnuih pula. Mâo bruă ôh. Jih jang klei anăn dê ih ƀuh yơh. Snăn jing klei, jing knŭk kna cộng sản Việt Nam. Ktư̆ juă diih. Hdơ̆ng diih ăt ñu ktư̆ juă mă hmei kơ wa ñu tiŏ mdjiê. Tiŏ tlŏ msĕ hruê mrô hruê mdih. Ih ênguôt snăk kơ mnuih pula. Msĕ snăn. Ih lŏ dưi dôk mơh. Ih amâo dưi dôk sang anăn, ih lŏ dưi dôk pưk ih ñu ruh jih. Ñu amâo yap ih bí thư tỉnh Đắk Lắk. Msĕ si wa, ih luyên dê dăm ñu tuôm lač, kâo êjai dôk mă bruă. Knŭk kna kâo tuôm mă. Bệnh viện đa khoa tỉnh Đắk Lắk kâo dôk cấp cứu nhi. Si wa ih luyên lač. Wa ih luyên lač thời tôi còn chức còn quyền, thời tôi còn đang làm việc, đang nằm trong cơ quan, nhiều người đến thăm tôi. Truh đến kâo về hưu, không có ai đến thăm tôi, ih ƀuh yơh. Msĕ si hlăk anih ti sang anăn ih wa luyên. Êjai ih, msĕ si dôk mă bruă, dôk mâo chức mâo quyền, arăng čiăng, leh jih arăng hwiê, anăn ih ƀuh yơh. Dôk ih mnah mdjiê dôk, ñu pia. Kahan yang ƀuôn bi dliê, ih ƀuh yơh ară anei. Wăt niê thuôt msĕ mơh. Mdjiê hĕ dei mô̆ ñu biêng hĕ ñu jông. Ară anei ƀuh yơh ară anei. Anak ñu ti đồn công an tỉnh djiê, ƀuh mơh. Ñu amâo uêñ ôh găp ni pul a, ñu čiăng mdjiê ih, ƀiădah vương wăt ñu anăn, ñu ăt mdjiê mơh. Ih jing ñu lač, si ngă, nguy hiểm nhất kơ ñu ñu lač. Ih ƀuh yơh. Đối thủ ñu ñu lač pô. Si ih thâo mjing. Ih ênguôt snăk kơ mnuih pul ah. Snăn tinei mông jih leh lŏ jŭm dei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp đĭng mơ̆ sang ung săm lô̆ đei mrah niu dei knŏng jŭm anăn lač jăk lu. Pul kru Dega tuôm êra leh kơ lăn čar. Wang biêng lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm krŏ. Knŭk kna, knŭk kna, lăn yang bang čar Dega ñu. Knŭk kna, knŭk kna, čar Dega ñu.